Jag älskar Krilla Krilla. Jag älskar Krilla Krilla. Jag älskar Krilla Krilla. Jag älskar Krilla. Kallinn búinn að kveikja á grillinu. Býr í þessu. Að fara að þrýfa. Ekki latrið, þú leir heitt. Það er að þrýfa fyrir mig. Þetta er bara fínasta flott hjá þér. Jó, jó. Það er að slow motion. Þeir eru að opna þetta. Þetta er þessi handa hreyfingar hjá þér. Fuck. Það er auðvitað að gera þetta með einni hendi, sko. Þetta er alltaf að koma, þetta er alltaf að koma. Þetta er þetta að gera þetta. Haha. Ég gera þetta með einari. Já. Það er kókó og nætt Red Bull fyrir mig. Kókó og Red Bull? Já. Hvað er þetta? Þetta er Red Bullinn. Þetta er svo líka dverga tippi eða eitthvað. Fara að náði hann? Herra, hvað er ekki stað? Getur ekki náði í tré? Þeir getur ekki fara inn í tré? Nei. Það hver ekki? Skal við bara að fóa? Skvali! Já! Þú getur ekki að opna núna? Kratinni komið út úr opninum. Lóka djúsi! Hvernig gengur þér? Sjælir. Er það borða eina? Ég elska grilla. Ég elska grilla grilla. Ég elska grilla grilla. Ég elska grilla grilla. Ég elska grilla. Ég elska grilla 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 grilla. God damn. Sælir. Snæpinu, sveipinu. Hvað ertu að gera, drengur? Eftir þessu reyður. Sælir. Nú mennst þú eru eftir þessu. Sælir, tippa mæli, sko. Segðu það. Bestu myndir það, hann drakka kúluna. Það heldur ég, hvernig hann ekki á það? Það er góð að geyma í sér nú. Ha?
hamarinn í kvöld? Ha? Þú mér sýna þér brjóstaskörðuna þér? Finns ég að reyna peppa hana lambóina í eitthvað misjón, sko? Hún bara ekkert að gefa í. Ekkert sjón. Þessi geggja svo. Hann færði sig bara. Pussy boy. Pussy, pussy. Pussy. Jesus, kjallinn maður. Þessi E3 áttu nýju minni píka heldur en... Heldur en hérna lambóinn, sko. Já, veist það þetta, sem þetta Já, við erum komin í feita tölu, sem betur verið ekki með hraðamæli. Það við erum í misjóni núna að leita einhverju sjoppu sem selur krab, að við nennum ekki ísbúrlega að köpa krab. Þú heldur? Snæðið vídeó. Er það fótt með þetta? Gamla góða snæðið vídeó. Kíkjum á snæðið vídeó. Tjekkum í snæðið vídeó. Fokkin veist það? Dobbúl. Hvað þú atvinnu krapari? Þú gerir eitthvað svona... Gerir eitthvað svona effekt í hann, sko? Hvað þetta? Sælir. Þarna Þeir sem gera hakið Redda þessu Má ég ekki ræta? Þú skal halda Tilbúin Hann að drefa mig Ég vann fyrir því Gekkja Fyrir Ég borgaði 450 kall Fyrir krabbi minn Ekki sem sýna hvað ég borgaði Þú með sama krab Má sjá hvað borgaði Ég ekki sýna það Ég sýna það Þú bara gæði 6 og það Það ekki saman hver maður er Finns ég parkeraði bara fyrir fram að alla hérna þess að náðu mynda bílnum sínum Finns ég Fís hundar að horfa á bíli þinn Og hvað? Það er allt Einbetur hlubinn Ég kíkti nýr á Granda, hátí hafsins í gangi, það fáránlega mikið að fólki hérna. Sjáum við þetta gamalt bíl? Hann með keðju til að snúa hjólunum. Thank you.
lokið þessu tækjum hérna. Setjum bara fann á stöngunum meðan hinn er í tækjunum.